Begini caranya orang mencari ilmu supaya berhasil. Ya kan? Berjuang dulu. Ada lagunya. Berakit-rakit dahulu, berenang ke tepian. Bersakit dahulu. Mudah-mudahan senangnya di kemudian. Iya. Jadi adanya ilmu di sini yang kamu tuntut sekarang ini, ibaratnya pohon bambu ketiup angin. Sampai kemana angin itu yang ditiup oleh pohon bambu tadi? Ya kan? Nah, lu harus percaya. Oh. Kelapa. Heeh. Ada pohonnya dan ada buahnya. Apabila pohon kelapa buahnya jatuhnya kering, minggir. Lah kalau nggak minggir tiba benjol lo. Nah, misalnya lu nih, ya kan? Supaya pacar lu siapa namanya? Naim. Nah, supaya Naim lebih lengket sama lu, lu berjuang, berkorban. Nah, nanti si Naim ngikutin lu. Iya, Mang, iya. Nah, Mbak Sri kan? Kalau jamunya supaya setiap hari laku orang minum, harus berani berkorban, berjuang begini, menuntut ilmu, konsentrasi yang baik. Nah, lu juga siapa namanya? Siti. Boleh juga nih anak nih. Nah, kalau lu sekolahnya pengen naik, pengen lulus, nah harus berani berjuang. Tanpa berjuang, sia-sia. Ya kan? Iya, Mang, iya. Lu juga. Kalau kepengen pacar lu lengket sama lu, ya kan? Lu harus berjuang. Ya, pengorbanan itu ada artinya. Yang tadi gue bilang, oke? Oke. Nah, sekarang merem. Coba merem. Merem semua dong. Dadanya agak diangkat sedikit. Nah, bagus, bagus. Itu yang gue mau. Boleh, boleh, boleh. Bagus, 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 bagus. Nah, sekarang dengerin semua. Dengerin baik-baik. Merem yang kenceng, konsentrasi yang baik. Cuman gue pesan, apabila nanti ada kerasa di batuk nih agak adem-adem, tandanya ilmu mulai masuk. Paham semuanya? Iya, Mang. Paham. Iya, Paham? Paham. Nah, coba sekarang mulain dari pelan sampai keras. Ilmunya makin kenceng. Ayo, 1, 2, 3. Bulbul les les buluk Gonjales. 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 Terus. Bulbul les les buluk Gonjales. Bulbul les les buluk Gonjales. Terus. Bulbul les les buluk Gonjales. Bulbul les les buluk Gonjales. Apa-apaan sih, Bang? Ini dia lagi nyari ilmu, gue lagi ngajarin ilmunya. Ilmu kok nyium-nyium segala sih? Siapa yang nyium si Rokaya? Itu tadi. Hah? Buluk, bukan main udah. Lu udah mabok nih Buluk nih. Lu udah kemasukan setan nih. Udah anak gua si Rogaya lu sosor. Ini segala orang lain semua lu sosor. Lagi nyari ilmu, Pak. Nyari ilmu apa? Lu mau jadi apa di sini? Lu udah nggak dipercaya. Mulai sekarang hubungan kita putus. Rokaya, Rokaya, lu jangan begitu Rokaya. Tadi Rokaya tungguin gua. Kamu kurang ajar nih anak nih. Lu kan main jadi pengaco banget lu ganggu-ganggu lu. Ah, udah anak gua lu gangguin. Masya Allah. Aduh, aduh.